Saša ovdje u meni, ne znam. Hoćemo da parkaš, će vi s nama. Udri Dajana, jači. A? A neki u Largu govori Dajana, ima nešto okićeno. A možemo i downtown St. Pete? Moramo u downtown, gdje god to što. Ajde, dobro, važi. Gdje ćemo Dajana, hoćemo u downtown? Ajde, dobro, da smo tamo. Hoću do Deda Maza. Hoću do Deda Maza. Ajde, u svoje mjesto. Pozadi svi. A koga ćemo ići gledati, Anastasija? Brozovića. Mi ćemo piće pustiti. Ajde, pa u svoje mjesto pa ćemo pustiti. Ajde, vas sjećam, ajde. Dobro je Miloš, u redu je, dobro ste nešto. Hvala tata Bojani. Mjesto, tato javis. Mjesto, tato javis. U redu je to. Ostavi to. Zatvori to, gasi to. Ajmo na svoje mjesto, svi. Ajde, prelazi. Ostavi me. Ajde, Anastasija. Otvorilo se nebo. Ajde, da ih vežem. Ajde, sedajte. Vidimo ti kasu. Vidimo te. Sam vidim da uzem. Op, jedan manje. Idemo. Idemo u park, idemo u park.